Делера салам-маршалла хуьлда шун массарна. Эфирехь ю «Голос» куьйгаш цӀе йолу рубрика. Тахана вай хьошалгӀа ду Дуьнцан кӀоштан номер 4 йолчу «Беркат» берийн бешахь. Хьави 6 шо ду. И кхо шо кхаьчча дуьйна дӀа берийн беша лелаш ю. И чӀогӀа чӀарх аьлла йоӀ ю. Хьехархочун гӀоьнца цуьнан шен куьйга цхьацца говзагарш еана. ХӀинца цо гойтур ду вайна царах цхьаъ муха кечйо. Тахана вай гойтур ю ша шен куьйга йозанан гӀирс, ручканаш, къоламаш тӀебахкийна бух йолург. Хьалашкинца вайшинна тахана ешнарг хӀун ю? Къоламаш, ручканаш чуйоккхуш ю. ТӀаккха еш вайшинна хӀун езар ю? Коробкаш еза, тукари деза, къолам деза, краскаш деза, скотч деза. Хьалашка, тӀаккха вайшинна первый хӀун дан деза еш? Оцу маьждиге монцаш рисовать дан деза. Давай, рисовать яй вайшинна? ХӀинца вайша шолгӀа хӀун дан деза вайшинна? ХӀинца вайшинна рисовать дан, тукар царна хьахадо деза. Хьалашка, хӀинца хӀун дан деза вайшинна? Коробкаш хьоьга деза. Цхьаъ лекха еза, ваша цунна локха еза. Хьалашка, хӀинца вайшинна коробкаш кийча ю, хӀинца хӀун дан деза вайшинна? Дехьа-сехьа лохниг йира, лекхниг юкъе йира, скотч царна латийна. Вовшах латийна еза? Вовшах латийна. Хьалашка, хӀинца хӀун дан деза вайшинна? ХӀинца вайшинна тӀелатийна яьлла, вайшинна кехат латор ду клейций. ХӀинца вай хӀара красить йийр ю. ХӀоккхахь оранжевый, хӀоккхахь, хӀоккхахь, хӀоккхахь баьццара. ХӀинца вайшинна хӀара лахара болу кийча совгӀатана хьур ю. Хьалаш, хьажал ма хаза нисъелла вайшинна. Иза дӀахьой вайшинна ахьа ма-баххара хӀинца хӀара совгӀатана. Берийн беша долуш дуьйна беран говза хила Ӏамийча, кхано ша доккха хила дӀахӀоьттича, гучудала там бу цуьнан шегара похӀмалла, ткъа тахана и коьрта дац, тахана коьрта ду беран ойланера дуьне довзар, берийн туьйранна амал йовзар. Салам, ас шу группе нана. Вайг ахьийна и. Нана, ас айсина. Нагахь ша бахьанехь жимачу беран шена куьйга диканиг дан лиънехь, и тоьшалла хӀуттур ду цунах къинхетаме, кӀеда, мерза, нийсо езаш, бакъдерг дезаш, ийманехь, ихьсанехь бусалба адам хилар. Таханлера бер кханалера кхиъна веана вахархо ву. Вай йиш яц юхо, мелла тоя, хазъя, кечъя, цӀанъя хила еза вай дахаран Ӏалашо. Гвоздь аш. Дахьсале хьава. Йозанан гӀирс, ручканаш, къоламаш тӀебахка бух йолург я Ӏуьйранна иштта гӀирсаш оьшур бу: кхоъ гӀутакх, мужалта кехат, кехатца скотч, клей, басарш, тукар. Дуьххьара тукарца хи дӀадеш гӀутакхаш кечдо, цхьаъ вукхарал лекхо долуш, вайшиъ лохо дуьсуш. Скотчца уьш вовшахтосу. Цул тӀаьхьа мужалта кехат тӀехь арка, момсар юьлий, тукарца хада а йоьссуш схьайоккху. Беш кечбинчу гӀирсана тӀелатто мужалта кехат тӀера схьадаьхна суьрташ. Йисинчу метте кехат а латтой, басаршца кечдо. Хьавас дийцира тхуна, шен мукъачу хенахь суьрташ дохкуш хазахета шена аьлла. Амма дахаран некъ лоьрийн гозаллица бозу лерина йина. Цуьнан лаам бевзинчул тӀаьхьа Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу некъан кхерчо совгӀат дира цуьнан, йигира иза больнице экскурсие. ТӀейогӀучу рубрикехь шу хьовса таро хир ю, кехатан салфеткахь зезаг курс муха йо. Шайн куьйге хӀумаш я дагадеана хилахь, шун аьтто хир бу экран тӀера адресца электронный почта яийта. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла.